Bonswar e byenveni pour swiv bilten pour sa Mardi le 24 Oktob. Nou konmans avek bann gran tit. Trwa fanmir in ganny afekte swivan dife ki ti pran yer swar dan en blok flat Kogate Estate. Lapolis i dir ki zot pe tret sa ka konman en ka kriminel. Nouvo anbasader Philippines pour Sesel i prezant son dokiman akreditasyon avek Prezidan Danny Faure. E Parti Kominis Lasin i vote pour met non e ideolozi Xi Jinping dan son konstitisyon, ki lev li lo menm nivo lenportans parey per fondater Mao Zedong. Nou vwar bann detay. Lapolis i dir ki zot in aret en sispe dan sa ka dife ki ti arive yer swar Kogate Estate. Sa dife ki ti pran dan en blok flat senk lakaz in afekte trwa fanmir. Dife in konpletman detri en lakaz. Enn akote ti bril zis son bout anler e lot lakaz in ganny andomaze avek lasaler dife e son miray in fele. Dapre lenformasyon ki bann viktim, lapolis ek lazans servis tenny dife in donnen, sa dife in kapab ganny mete par ekspre. De dimoun ti raport lopital pour ganny tretman pour sok. Ti ver 9 er mwen 2 yer swar ki zofisye Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz ti ganny enformen ki ti annan en dife pe pran Kogate Estate. Dapre bann viktim, dife ti pran ver 8 er yer swar. En viktim sa lensidan, Mario Labiche, i rakonte ki'n arive e lekel ki soupsonnen in met sa dife. Ti war mwan ek mon manman avek enn mon dalon pe asize pe koze, in vini san dir i pe vini. Ler in vini, in zwenn enn mon dalon pe asize ek mon manman, in konmans fer son teat, in dir mon manman ek sa zonm ki ti enn mon zwer, ki ti la nou ti pe koze. Prezan letan mon'n remarke pour dir i sou, i agresiv, nou'n call lapolis. Lapolis in dir nou atann en moman, zot a recall. Moman mon war li pe vin pli agresiv, mon dir, mon tir mon manman dan lakaz pour mon evit li ganny tape. Mon al kordgard lo mon menm. Letan mon ariv kordgard, mon met mon konplent. Ti annan en transpor ki ti la, zot dir mwan koumsa zot bizi. Ler zot fini fer sa ki zot pe fer, zot ava pran kontak ek mwan. So ler mwan mon sorti kordgard, mon monte la. Mon zwenn li la pe ale ek en sigaret dan son labous. Ler i war mwan la, in taye li, mon pa konnen si in met dife. Prezan mon pe vin get mon manman, mon pe vin dir zot espere gard pe vini. Pi ler mon antann, mon santi loder lafimen. Mon get gas partou, si napa nanryen ki ouver. Mon pa'n remark nanryen. Prezan vi ki mon'n war li ek en sigaret, mon'n mazinen pour dir in alim sa sigaret, prezan laport ti fermen, loder souf i andan dan lakaz. Prezan mon'n sorti pour mon rod en call. Ler mon monte, ler mon war anler pe flanbe. Mon rod en call telefonn avek en garson pour call fire brigade pour fer vin tenny sa dife. Portparol Lazans Servis Tenny Dife ek Sovtaz, Msye Jones Madeleine, i dir ki zot ti deplway de masin pour al tenny sa dife. Ti pran 10 minit pour zot kapab met dife anba kontrol e 1 erdtan edmi pour tenny sa dife konpletman. Dapre levidans ki nou'n anmase e lenformasyon ki nou'n anmase, i enn ki sispe. Kan mon dir sispe, i annan posibilite en dimoun in met dife. Sa bann lenformasyon ki nou'n anmase, preliminer. Letan nou resevwar sa call, nou ti deza annan en masin an deor lo en scene, kot ti ganny dife dan en bin anler Pointe Larue. E sa ti fer ki nou ti bezwen respond avek de masin. Letan nou vini, dife ti ase entans. E problenm ki nou rankontre se ki ti ankor annan elektrisite andan, e sa i met nou en pe retar pour nou kapab atak dife parey ki nou ti ava anvi. So sa in ede pour dife propaz en pe e anpes nou. Erezman nou kapab anpes li al dan bann lezot landrwa e termin li la kote in brile, anpes li bril sa lot lakaz. Giovanni Adonis, en vwazin ki reste pros obor, i dir ki'n telefonn 999 pour ganny lasistans, me personn pa'n reponn. Ler mon sorti, mon war laflanm menm. Mon sey call 999 plizyer fwa, mon call plis ki 12 fwa. Mon telefonn laprev la, pa'n zanmen gannyen. Zis apre mon war fire brigade penetre koumsa menm. Mon pa kapab dir ou lekel ki'n call selman. Portparol lapolis, Msye Jean Toussaint, i dir ki lapolis pe fer lanket dan sa zafer. I en ka kriminel, i en arson case ki pe ganny investigate par lapolis avek Lazans Servis Tenny Dife. Resers pour tou sa msye i an progre, me an menm tan osi, lapolis ti a kontan lans en lapel direk avek sa msye, Msye Kenny Fanchette, ki sispe prensipal dan sa case, pour li raport kot lapolis. Antretan, 10 parmi sa 12 dimoun in ganny en landrwa reste tanporer kot Sunrise Guest House e de pe reste kot zot fanmir. Antretan, lotorite konsernen pe fer le neseser pour donn sa bann dimoun en lot landrwa reste. Lapolis in dir ki zot pe swiv en lapis konsernan ka lanmor Simon Esparon ki ti ganny atake dan son lakaz Dimans granmaten. An relasyon avek ka ki lapolis pe fer lanket ladan, konsernan Msye Simon Esparon, lensidan ki ti ariv granmaten Dimans, lanket pe progres ase byen. E sa ki nou'n ganny fer konpran, se ki i annan en lapis ase solid ki pe ganny swiv e nou kapab ekspekte serten larestasyon nenport ki moman an relasyon avek sa case. Non, pour le moman, nou pa pou al dan bann detay, me mon krwar sa ki enportan konnen se ki lanket pe progrese e lapolis i ekspekte fer serten larestasyon. E touzour kot i konsern en lot ka, lapolis i dir ki zot in konmans en lanket dan en lensidan kot en travayer Arc Exchange, biro de sanz Beau Vallon, ti ganny atake yer bomaten pandan ki i ti pe travay. De zonm ki ti maske, zot in antre dan en Money Exchange Bureau Office, Beau Vallon, e zot in anmar sa sales assistant, ki en madanm. I annan larzan Sesel, me i osi annan foreign currency ki mon konpran in ganny vole. E rapor ki'n antre kot nou, i sonm apepre 435 ou 36 mil roupi. Lenvestigasyon, lanket dan sa ka i osi in konmanse depi yer menm. An se moman, nou annan nou bann zofisye deor, i annan bann zofisye ki response tre vit yer, dan dog unit, dan CID, dan forensic unit, ki ti reponn lapel pour sa scene, an kontan osi kordgard Beau Vallon, kot lensidan ganny raporte. Pour le moman, napa personn ki'n ganny arete, me selman parey mon'n fer resorti, nou bann dimoun i deor e nou ekspekte, lapolis i ekspekte fer serten larestasyon an relasyon avek sa ka. Ledikasyon e en progranm formasyon pour ganny plis dimoun pour okip bann dimoun aze Sesel, i bann keksoz, i bann size ki nouvo anbasader Filipin pour Sesel in diskit avek Prezidan Danny Faure. Sa ti apre ki nouvo anbasader Filipin, Ruel Gatebi, ti prezant son bann dokiman avek Prezidan Faure bomaten State House. Filipin i en pei zil sid les Lazi, i sitye was dan Losean Pasifik. I annan li anviron plis ki 7000 zil. I en pei ki en pe parey Sesel. Sesel ek Filipin in annan relasyon diplomatik pour plis ki 30 an. E bomaten, nouvo anbasader Filipin pour Sesel ti prezant son bann dokiman avek Prezidan Faure State House. Parmi bann pwen ki nouvo anbasader Filipin, Uriel Garibe, in diskite avek Prezidan Faure, i konsern ledikasyon e en progranm formasyon pour dimoun kapab konn meyer fason pour okip bann dimoun aze Sesel. Bringing in Filipinos who can teach in the field of science as well in the field of math, teachers actually. And the other thing that we discussed is perhaps if we can come up with a mechanism in order to speed up or facilitate the recruitment of these people, of these teachers. Coming up with a training program for people who will take care of the elderly, as he mentioned that the population of Seychelles is going to be growing older. So the Seychelles need people who can take care of the aging generation. Lezot sekter ki zot in diskite konsern lekonomi ble e mannyer pour servi resours dan lanmer pour devlop le de zil. Preservation or making use of the ocean and the seas in order to sustain development in Seychelles. And we have the same, you know, concerns when it comes to the ocean and the seas. And we are hoping that we can come up with cooperations in this area. Nouvo anbasader Filipin pou baze Nairobi, Kenya. Prezidan Danny Faure pou fer en vizit deta Moris apartir le 26 ziska le 28 Oktob. Sa i swiv lenvitasyon Premye Minis Morisyen, Pravind Jugnauth. Bann manm son delegasyon i enkli Minis pour Zafer Lafanmir, Jeanne Simeon, Depite Speaker Lasanble Nasyonal, Nicholas Prea, manm Lasanble Nasyonal, Basil Hoareau, Chairman Lasanm Komers e Lendistri, Oliver Bastienne, ek Vis Chairman Platform bann Sosyete Sivil, Jude Fred, e manm Lapres Nasyonal. Prezidan Faure pou kit pei Zedi le 26 Oktob. Minis responsab pour prizon in fer resorti ki kondisyon bann prizonnyen Montagne Posée i enn ki anmenn bokou konsern e ki bezwen ganny amelyore. Minis dezinyen Macsuzy Mondon ti pe koz pandan en vizit prizon Montagne Posée, akonpannyen par lezot o zofisye dan gouvernman. Sa ti enkli Minis pour Lasante, Jean-Paul Adam, ek Sekreter Deta pour Reabilitasyon Drog, Dokter Patrick Herminie. Mon panse sitiasyon parey i ete, bann fasilite, lafason ki prizon in ganny konstri, bann fasilite ki ladan, ou pa kapab fer li, ou pa kapab fer keksoz otreman. Byensir, i rann en pti pe travay bann staff en pe pli difisil, e mon rekonnet osi ki deza nou annan en shortage of staff dan prizon, me mon apresye ki devouman, mon apresye langazman bann staff pour zot kapab fer en travay ki pa neseserman fasil. E nou pou annan en reportaz detaye demen dan bilten. Minis pour Lanvironnman, Lenerzi avek Sanzman Klima donn plis detay lo master plan drenaz pour La Digue. Minis Didier Doglé ti dan Lasanble Nasyonal bomaten, kot i ti osi koz lo bann diferan proze dan sa plan e staz ki zot in arive. I ti osi koz lo difikilte ki zot pe rankontre ler pe enplimant sa bann proze. Lamazorite landrwa kot i annan lotel e lakaz rezidansyel La Digue i bann landrwa ki ase plat. Sa i enn bann rezon, dapre bann letid ki'n fer, ki koz linondasyon bann lanmar e larivyer letan i annan gro lapli. Sa master plan drenaz pour La Digue ki Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima in donn detay lo la dan Lasanble Nasyonal bomaten, in zisteman pour adres bann problenm drenaz lo sa zil. Minis Didier Doglé in dir ki i annan plis ki en trantenn proze ki en task force drenaz ti idantifye e zot anba diferan staz lenplimantasyon. Swa i annan ki'n fini enplimante e i annan ki travay konstriksyon i ekspekte konmanse lannen prosenn. Sa i enkli proze konstriksyon bann pon, drenaz mazer e semen segonder. Minis Doglé i dir ki enn bann pli gro difikilte letan ki zot pe fer sa bann proze i en mank finansman, akoz larzan ki sa minister i gannyen dan bidze toulezan pour finans sa bann proze parey pa ase pour kouver tou sa bann depans. E sa i anvi ki sa bann konstriksyon i kout vreman ser. Sa i akoz sa bann striktir i ase gro e kou konstriksyon lo La Digue i osi tre eleve. Sa i akoz tou bann materyo i bezwen ganny aste e transporte sorti Mahé e Praslin. Dezyenmman, in osi annan serten retar pour ganny wayleave, vi ki serten sa bann striktir i travers propriyete prive. E parfwa negosyasyon i pran en kantite letan akoz parfwa bann propriyeter pa dan pei. Trwazyenmman, mouvman trafik lo semen in osi poz retar, vi ki La Digue semen i etrwat e nou pa kapab ferm semen antye akoz i pou afekte mouvman bann zabitan dan zot bann tranzaksyon toulezour. En mank materyo konstriksyon osi detanzantan lo sa zil i en lot problenm ki met retar dan lenplimantasyon sa bann proze. Vi ki larzan ki annan pa ase, Msye Doglé i dir alor ki zot rod lasistans finansyel avek bann lorganizasyon ki abitye finans bann proze parey, e i dir deza zot in ganny serten led. Minister pe rod plis finansman pour enplimant plis proze avek diferan lorganizasyon parey GCCA Plus, Global Environmental Facility, Adaptation Fund, an plis ki finansman ki minister i gannyen anba son bidze toulezan. Minister in rod soutyen lezot lorganizasyon pour fer bann letid teknik ki bezwen ganny fer avan bann proze parey i kapab ganny enplimante. Dan sa bann faz proze ki ou pe fer, eski ou pe mazin osi pour met sirfas lo serten landrwa sa bann drenaz, akoz kot zot ete zot en pe an danze pour lakominote? Pour lemoman nou priyorite se fer drenaz, tir delo lo plato La Digue. E lemoman ki nou a kapab raise ase larzan, e si nou ganny ase larzan dan nou bidze osi, nou a konmans met bann slab lo sa bann drenaz pour fer sir pour dir dimoun pa tonm dan sa bann drenaz e ganny bann injury. Ti osi annan lezot size ki lezot manm ti pe rod leklersisman lo la, anliny avek sa master plan drenaz pour La Digue. Ti osi annan serten manm dan lezot distrik ki ti annan serten lezot kestyon lo size drenaz ki konsern zot distrik respektif. Minis Dogley in osi dir ki i annan plizyer proze pour amelyor distribisyon delo dan bann distrik dan rezyon Was lo Mahé ki pou kout anviron 5 milyon roupi. Sa i larepons ki Minis Dogley in donnen apre ki manm elekte pour distrik Port Glaud, Egbert Aglae, ti demande akoz i dir ki ler i annan gro lapli, delo i koupe dan serten rezyon distrik Port Glaud pour plizyer erdtan. Dapre manm elekte pour distrik Port Glaud, Msye Egbert Aglae, bann zabitan sa distrik i rankontre problenm koupir delo ler i annan gro lapli. Minis Dogley in dir sa i akoz gro delo ki pe desann dan larivyer avek sa lapli pe anmenn debri e salte, e sa i pas atraver sistenm tretman delo ki fer i pran plis letan pour kapab filtre sa delo, e alor sa i redwir lakantite delo ki pe al kot bann lakour. In osi dir ki Minister Lanvironnman, Lenerzi ek Sanzman Klima i annan plizyer proze pour amelyor distribisyon delo dan bann distrik dan rezyon Was lo Mahé ki pou kout anviron 5 milyon roupi. Toudabor, PUC in donn kontra en kontrakter pour met tiyo, laponp e konstri en rezervwar dan en land bank, par lao en land bank Bellevue, ki trouve par lao sa bann zabitan ki nou pe koz lo la. E ler sa proze i ava konplete dan ver milye lannen prosen, sa bann dimoun ki pe konplent lenteripsyon dan zot supply delo ava war en gran amelyorasyon dan servis delo. Pour siport sa laranzman ki mon'n eksplike, Msye Speaker, PUC in deza konstri en baraz bokou pli performan lo larivyer Lilet, kot sa delo pe sorti. I osi met en nouvo set filter an plas e PUC pe al donn kontra pour konstri en nouvo rezervwar delo trete apepre 400 met kib kapasite pre avek stasyon tretman Port Glaud. Lot kestyon ki Minis Dogley ti reponn ti ganny demande par manm elekte pour distrik Beau Vallon, Msye John Hoareau, ki ti oule konnen si sa trou kot UCPS ti kraz ros lo bout runway Pointe Larue pa kapab ganny servi pour en stokaz delo dou. Minis Dogley in dir ki sa pa pou posib pour plizyer rezon. Enn parmi se ki Lotorite Laviasyon Sivil Sesel pa an faver sa lide akoz sa trou i reprezant en danze pour laviasyon sivil. E zot plan se pour konble sa trou, menm si i sis fwa grander danm Roson. Bann tes ki'n ganny fer lo lakalite delo dan sa trou i montre ki i pirman delo sale. Alors, okenn zefor pour transfer delo dan sa trou pou annan sa risk ki i pou ganny kontaminen avek delo sale e ki pou fer li initil konman stokaz. Okenn lesey pour anpes delo sale penetre dan sa trou i probableman pa pou fasil akoz i resanble ki delo sale pe kontinyelman antre atraver plizyer lezot landrwa. Okenn fason pour sel sa bann trou i pou pran en kantite letan. Plizyer lezot manm Lasanble Nasyonal ti osi demann bann kestyon an sa ki konsern sa de size. Bann zenn artis kreolofonn in ganny rekonpanse pour zot zefor pour demontre tenm kouler bazar. Sa ti pandan en seremoni bomaten kot Carrefour des Arts dan kad selebrasyon 32yenm edisyon Festival Kreol ki'n demare depi Vandredi pase. Prezantasyon pri sa konpetisyon, ki'n konpri kat kategori, in fer dan prezans Minis pour Lazenes, Spor e Kiltir, Mitcy Larue, manm Konsey Nasyonal pour Lar e bann partisipan zot menm. Bann ganyan premye pri sa konpetisyon i Amy Valentin dan kategori 4 a 7 an, Charlene Mousbe ki pa ti prezan dan kategori 8 an a 13 an, Erica North dan kategori 14 a 17 an e Amy Champagne dan kategori 18 an a 21 an. Amy i dir ki pa premye fwa i partisip dan en tel konpetisyon. I pa mon premye fwa, mon ti'n deza gannyen dan Sesel Lespri mon premye. Mon santi mwan konmsi mon'n byen fer. Mon santi mwan mon'n byen fer. E petet letan i annan plis konpetisyon, mon ava fer pli byen ankor konmsi. Eski i annan okenn dimoun ki'n ed ou avek ou travay? Well, i annan mon teacher ki kot art, in ed mwan, epi in donn mwan de trwa lide. Apre mon lide, mon'n ganny lo mwan menm. Erica North, ganyan kategori 14 a 17 an, i dir i annan en dimoun spesyal ki'n enspir li. letan i anmenn mwan anvil, mon war sa bann diferan kouler manze, diferan keksoz ki dan lavi toulezour bann dimoun pou fer anvil. Pour bann pli pti partisipan, ganyan premye e dezyenm pri, Amy Valentin ek Tahana Waro, i eksprim zot lakontantman. Zot kontan ozordi zot in sorti premye ek dezyenm? Wi. Akoz mon kontan, mon ganny kado. Wi. Akoz mon kontan ler mon konman vin artis. Sa seremoni in swiv par en lekspozisyon travay par bann partisipan. En zonm 35 an ki reste Takamaka in admit dan unit swen entansif lopital Sesel apre ki ti enplike dan en aksidan lo semen ant moter ki ti lo la avek en bis SPTC bomaten Cap Maçon Anse Royale. Lapolis i dir ki son kondisyon i kritik. Dapre rapor, sa moter ki ti pe al ver direksyon Anse Royale sorti Takamaka ler i ti fer kolizyon avek sa bis ki ti pe al dan direksyon Takamaka. SPTC i dir okenn pasaze pa'n ganny dimal. Lapolis ek SPTC pe fer en lanket dan sa aksidan. Bann lasosyasyon ki protez zanimo i krwar i annan en mank ledikasyon lo ki mannyer pour okip lisyen konman en zanimo domestik. Sa i fer ki bokou lisyen i ganny abize e osi annan en kantite lisyen eran. Avek nouvo lalwa ki pou vin an fors lannen prosen, sa zanimo i ekspekte ganny son valer ki bann dimoun ki kontan lisyen i krwar i devret annan. Sa bann lisyen ti en lepok bann lisyen eran. Gras a bann lasosyasyon parey Pets Haven Society, Seychelles Animal Welfare Society e SSPCA, sa bann lisyen in ganny ranmase. Miriam Waro, Chairman Pets Haven Society, i panse ki bokou dimoun pa pe tret lisyen konman bann zanimo domestik. Prezan bezwen koz ek sa bann dimoun ek edik zot en pe. Dir zot i mal pour pran bann pti baba ek en manman pour pran pour al zete. Akoz zot al zet sa bann pti baba, manman pou ganny son bar dile, manman pou malad avek sa dile akoz zot breast i gonfle kantite. Les sa bann pti baba tete ek zot manman. In the meantime, as soon ki zot konmans manze, nou ed zot pour nou rod sa home. Jean-Marie i en dimoun ki'n toultan kontan lisyen. Apre son letid, in deside ouver son prop biznes kot i okip lisyen e osi montre zot bann diferan trik. Jean-Marie osi i krwar ki i annan en mankman ledikasyon. The idea is to sterilize dogs, talking a lot to educate the people, and this gonna happen later. But also the fact we have new breeds coming, like 2 years or 3 years in Seychelles, like a pure breed. So they keep push the local dog on the side. You know, that sometimes people can buy this for a lot of money. I cannot say the price, but a lot of money. So when they buy a dog with a lot of money, they try to take care a bit more. But it's, you know, you have a local dog and then you don't have more, comment dire, on fait pas trop de soins pour eux, quoi. C'est dommage. Jimmy Marie, responsab SSPCA, i dir ki pour le moman i difisil pour edik dimoun. I ase difisil akoz nou ankor pe devlope lo sa kiltir zanimo konman en pet, konpare konman zanimo konman en gardyen, akoz nou ankor still annan lide vye sistenm. E i pou pran en pe letan, me selman Seselwa pa bet. Seselwa i war ozordi en kantite dimoun ki dir ou zot war Hannibal pa pe fer byen, i pa'n donn delo, ki mannyer nou kapab asiste. Nou gannyen dimoun dan kominote ki aktyelman go out there, i vin nou lenformasyon, nou sey asiste, nou al vizit sa landrwa sa dimoun, nou sey ankouraze mannyer pour fer en prop lakaz. E i pti git selman. Me Jimmy i annan lespwar. Hopefully soon, avek sa lalwa ki gouvernman pe al fer sorti, nou ava kapab war en kontrol kot nou a ganny sipor konman Animal Welfare pour nou asiste, pour nou kapab met en serten, nou pa pou dir en kontrol total, me selman nou ava annan en rediksyon dan sa bann sitiasyon koumsa. Avek sa nouvo lalwa ki pou vin an fors lannen prosen, i ekspekte annan plis regilasyon pour bann dimoun ki annan lisyen pour ede redwir lakantite lisyen eran. E zis pour fer ou rapel ki ou kapab swiv bilten lo Facebook SBC, oubyen menm ou kapab al lo paz YouTube SBC Seychelles. E se la osi ki nou termin bilten pour ozordi swar. Mon a dir ou mersi bokou pour latansyon.